علم جوهر است که کل آدمی را از عمق جهالت به سوی روشنایی و معرفت هدایت و راهنمایی میکند. بدین مضمون شاعری خوشکلام چنین نگاشته است: ثبت گشته در کتاب معتبر که چنین میگفت مرد بر پسر: علم از بر کن، سوادی خود برار، تا که باشد زندگیت با برار. То ее производная, то есть f' от x равно чему? 3 минус 3x в квадрате. Один шаг мы как бы сделали, правильно? برنامه نوبتی نیروی سازنده را از فعالیت تعلیمی گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی در لیسه رقم 1 برای خوانندگان بالایاقت شهر دوشنبه به نام نیاز سفرов روی نوار آوردیم. مورد به ذکر است که در این مؤسسه تعلیمی خوانندگانی که به گرفتن استیپندیای پرزیدنتی شرفیاب گردیدند 11 نفر را تشکیل دادند. باید یادرس شویم که در لیسه مذکور تعلیم با زبان روسی و از روی رویه ریاضی طبیعی به راه مانده شده است. Мой амоним враг войны, друг труда и тишины. айниҳо гирандаи стипендияи раис шаҳри душанбе мебошам. дар оянда орзу дорам ки олими фани физика шавам ва дар хориҷа хонда ба кишвари азизамон омада хизмат кунам. ман огоҳӣ дорам ки дар кишвари мо озмуи илм фурӯи маърифат гузаронида мешавад ва ҳам якум сол ман иштирок кардам дар ин озмун. дар дару шаҳрӣ сазовори ҷои сеюм гардидам, вале ман дификатсия нестам. имсол талош мекунам ки мақоми арзандаро соҳиб шавам. در لحظه های فارغ از برنامه های تعلیمی این خوانندگان فعال بیشتری وقت خویش را در کتابخانه این مؤسسه تعلیمی میگذرانند تا اینکه دانش فراخ داشته باشند. معاون دیرکتور عاید به تربیت در لیسه رقم 1 برای خوانندگان بالایاقت شهر دوشنبه عادلزاده ملک‌ناز در موفق بودن برخی خوانندگان توجه خاصه والدان آنها را می‌داند، زیرا قانون سری وقتی مسئولیت پدر و مادر در تربیت فرزند در این زمینه باید کار آموزگاران را آسانی بخشد. تعلیمی ثمره‌بخش در اساس تربیت نکو به دست می‌آید. محک اساسی تعلیم در مؤسسه این تربیت بوده. مؤسسه دولتی لیسه رقم 1 برای خوانندگان بالایاقت شهر دوشنبه در اساس برنامه‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، کنسپت ملی تربیت جمهوری تاجیکستان فعالیتش را براه مانده است. از روی آن با ثمر در اساس تهیه نقشه چاره‌بینی‌ها کار و فعالیت می‌نماید. در سمت تعلیم و تربیت در مؤسسه کلی آموزگاران و ماموریت مؤسسه از روی قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم تربیت فرزند فعالیت نموده. همکاری پدر و مادر با مؤسسه خیلی خوب برام مانده شده است. در همه حالت در سمت تعلیم و در سمت تربیت، یعنی پدر و مادر همه وقت در رابطه هستند با مؤسسه، در مشکلی ها، در کارهای مثلا تبلیغاتی و در کارهای تعلیم و تربیت، در اشتراک خوانندگان در همه گونه آزمون ها، چه در سطح جمهوری چه در سطح بین المللی، یعنی فعالانه و ثمره بخش فعالیت می نمایم. نتیجه همه همکاری باعث آن گردیده است امروز در مؤسسه که صف گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی، اشتراک خوانندگان در هر گونه آزمون های داخلی و خارجی خوب براه مانده شده است و امروز باعث خوشبختی است که با تشبث اساسگذار سلک وحدت ملی پیشروی معظم ملتمان که این سال صف گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی یعنی بسیار شد، کواتا ها زیادتر جدا کرده شد و خوانندگان ما نیز 13 نفر به این نامی پرشرف گیرنده استیپندیای پرزیدنتی مشرف گردیدند و در مؤسسه ما نیز 11 نفر خوانندگان صاحب نامی پرشرف گیرنده استیپندیای پرزیدنتی گردیدند. باید قید کرد که سهم آموزگاران راهبران صنف‌ها در چنین تشبثی نیک خیلی نظررس می باشد و ما آموزگاران هیئت کلکتیو ماموریت از تعلیم و تربیت خوانندگانی که امروز شرف و ناموس مؤسسه را در بین دیگر مؤسسه ها بلند می‌بردارند، یعنی از تعلیم آنها، از تربیت آنها خیلی منتدار هستیم و منتداری خودمان را با پدر و مادر می‌رسانیم که در حقیقت آنها در جمعیت فرزند تربیت نمودند که آنها فرزانه ملت هستند، پیروان پیشوای ملت هستند، هر یک آنها آرزوهای نیک دارند. گروه در نزد آموزگاران به آموزش هنرهای گوناگون دوزندگی مشغول می‌گردند. مسئول آفریده خوانندگان این مؤسسه تعلیمی دقت بیننده را جلب می‌سازد. فعالیت روزمره این خوانندگان بالیاقت گوناگون بوده، برخیشان به ورزش نیز میل دارند که ابراهیم بیکف از زمره چنین خوانندگان است.
امسال گیرنده استیپندیای پرزیدنتی شدم. در برابر درس‌های تعلیمی وقت‌های خودم را با ورزش مشغول می‌شوم. ورزش و سلامتی انسان فایده دارد و ذهن ما را برا می‌سازد. дар дарсҳои асосҳои технологияи иттилооти журнали электронӣ ба кор бурда мешавад ва натиҷаи таълими хонандагонро падару модар аз рӯи баҳои гирифтаи фарзандонашон тариқи барномаи «Е дониш» муайян менамоянд. Ин гуна дарсҳо барои хонандагон хеле шавқовар мегузарад ва талош менамоянд вазифаи супоридаи муаллимро сари вақт иҷро намоянд. Нозанин Мирзоева дар оянда мехоҳад хизматчии давлат бошад ва номбардори миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳон. ифтихори мо ҷавонон дар он аст ки дар чунин ватани ободу зебо саросар гулгулшукуфон умр ба сар бурда истодаем ва ман хурсанд аз он ҳастам ки дар чунин озмунҳои сатҳи ноҳиявӣ ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок варзида сазовори ҷойҳои намоён гаштам, вале аз ҳама арзишмандтарин сазоворгардонӣ барои ман тӯли солҳои 2020-2022 ду маротиба сазовор гардани стипендияи президентӣ ба ҳисоб меравад бо унвони гирандаи стипендияи президентӣ. мо ҷавонон ҷавобан ба чунин ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон месазад ки мо ҷавонон бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда ба донишгоҳҳои бо нуфузи кишварҳои гуногун дохил шуда ба ватану миллати худ содиқона хизмат намоем. ҳоло ки дар синфи 10 таҳсил карда истодаам, мехоҳам дар риштаи робитаҳои байналмилалӣ таҳсил намуда барои ватану миллати худ содиқона хизмат намоям ва мо ҷавонон хурсанд аз он ҳастем ки маҳз бо чунин дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба чунин қуллаҳои баланди илму маърифат мерасем. лутфия каримова омӯзгори фани забони давлатӣ дар литсеи рақами 1 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе ба номи Ниёз Сафаров роҳандозӣ намудани озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро миёни хонандагони фаъол як падидаи нек арзёбӣ намуданд. Аз дидгоҳи бархи омӯзгорон ташкилу баргузории чунин озмунҳои маърифатӣ ҷиҳати тақвияти донишҳои наврасону ҷавонон ҳамаҷониба мусоидат хоҳад кард. дастовардҳои литсеи мо сол ба сол зиёдтар шуда истодааст. боиси хушнудист ки имсол 11 нафар хонандагони литсеи мо дар озмуни стипендияи президентӣ иштирок намуда дастболо гардиданд. акнун онҳо гирандагони стипендияи президентӣ мебошанд. озмунҳои мазкур боиси дастгирист аз тарафи омӯзгорон, зеро ин озмунҳо хонандагонро ба сӯи омӯхтани илм, кашфиётҳо, ба даст овардани дастовардҳои нав ба нав роҳбалад месозад. дар озмунҳои фанӣ хонандагони литсеи мо 11 нафар дастболо гардиданд. онҳо на танҳо дар озмунҳои фанӣ, балки дар чорабиниҳои махсус литсеӣ, дар чорабиниҳои берун аз он ҳам ширкати фаъолона доранд. дар озмуни илм фуруғи маърифат ки онро мо муаллимон омӯзгорон бисёр дастгирӣ месозем, 4 нафар иштирокчӣ доштем, аз онҳо 2 нафар дар озмуни шаҳрӣ дастболо гардиданд. мо фахр мекунем ки чунин шогирдон дар литсеи мо хонда истодаанд. дарсҳои иловагӣ дар литсеи мо аз рӯи фанҳои зиёд ба роҳ монда шудааст. ин на танҳо фанҳои равияи табиию риёзӣ ба монанди алгебра, химия, биология, физика, балки ва технология информатсионӣ, география, балки фанҳои гуманитарӣ, аз он ҷумла забони давлатӣ, забони англисӣ, забони русӣ ба роҳ монда шудаанд. ин дарсҳо боиси он мегардад ки хонандагон дар озмунҳои гуногун иштирок намуда донишхӯешро такмил диҳанд. Ойшабону хонандаи синфи 10 литсеи мазкур мебошад ва имсол ба гирифтани стипендияи президентӣ шарафёб гардидааст. нақша дорад дар оянда табиби дандонпизишк шавад. аз ин лиҳоз пас аз дарсҳо боз ба омӯзиши фанҳои биология ва химия машғул мешавад. аз муассисаи мо дар ин озмуни бонуфус 20 нафар хонандагон иштирок карда, аз ин теъдод 11 нафарашон гирандаи стипендияи президентӣ гардиданд. дар вақтҳои холигиам дар кумитаи кор ба ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси волонтёр фаъолият мекунам. чун дар оянда табиб шудан мехоҳам, берун аз дарсҳо ба дарсҳои иловагӣ аз фани химия ва биология машғул ҳастам.
این خوانندگان الکی درک می‌نمایند که مطالعه کتاب برای تمام قشرهای جامعه مفید بوده، برای شخصی برکمال به پایان رسیدن هر یکی آنها زمینه واقعی می‌گذارد. دانش‌های همه دور و زمان محض در این گنجینه‌های بی‌بها محفوظ گردیده تا زمان ما رسیده‌اند. کتاب سرچشمه دانش، مخزن گنج علم و معرفت بوده. او به ما آینده و امروز و گذشته خود را نشان می‌دهد. محض با مطالعه کتاب من امروز گیرنده استیپندیای پرزیدنتی شدم. از این خیلی افتخار میکنم. طی سالهای اخیر جهتی بلند برداشتن سطح دانش خوانندگان در جمهوریمان آزمون‌های معرفتی گذرانیده می شود و جوانان ما نیز خیلی اشتراکی فعال میکنند. در واقع نتیجه گیری نمودن از سویه دانش خوانندگان مؤسسه های تعلیمی سراسر کشور طریق چنین آزمون های با نفوذ ذوق دیگر خوانندگان را به دانش آموزی می افزاید. این چنین هوسمند گردانیدن این گونه خوانندگان گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی از طرف سرور دولت محترم امام علی رحمان بار دیگر جوانان را به آن هشدار می سازد که حکومت جمهوری تاجیکستان به این قشر جامعه توجهی خاصه دارد و آنها را چون نیروی سازنده فردای این میهن پیوسته غمخواری و دستگیری می نماید. پس می سازد ما و شما به این غمخواری ها سزاوار باشیم و بهره رشد این سرزمین پیوسته با عملهای شایسته سهمگزار باشیم.